Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ယခုလက်ရှိ ထိန်းသိမ်းနေထိုင်ရာဖြစ်သော ပြည့်စုံအေး မိုးကုတ်ရိပ်သာ ကျောင်းတိုက်တာတွင်မှ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါပေါင်းအားလုံးတို့နှင့် မြန်မာနိုင်ငံတွင်မှ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း ကောင်းတဲ့စက်ကောမှ ရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါးနတ်ဗြဟ္မာပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါပေါင်း အားလုံးအားလုံးတို့အား အခုအချိန်ကမှ စတင်ပြီးတော့ ဝါတွင်းကာလ မိဘကျေးဇူးဆပ် အဘိဓမ္မာခုနစ်ကြိမ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှု ဒါဦးဇင်းတို့ ဝါတွင်းကာလ ပြီးမြောက်တဲ့ ပြီးမြောက်အောင်မြင်တဲ့နေ့ဆိုလို့ရှိရင်လည်း မမှားပါဘူး။ ယနေ့ 7 ရက် 10 လ 2025 ခုနှစ် ညချမ်းကာလ သမယမှာဆိုရင် ဒါအပိုင်း 180 ရောက်ရှိခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။ နှစ်နှစ်တာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှု အပိုင်း 180 ပါ။ ဒီနှစ်မှာတော့ ဦးဇင်းတို့ဒါ 10 ရက် 7 လ 2025 ခုနှစ်ကနေပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခဲ့တာဟာဆိုရင် ယနေ့မှာဒါ 7 ရက် 10 လ 2025 ခုနှစ်တိုင်အောင် ဝါဆိုလပြည့်ကျော် 1 ရက်နေ့ကနေပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုပြုခဲ့တာ ယနေ့ဒါ သီတင်းကျွတ်လပြည့်ကျော် 1 ရက်နေ့ကို ရောက်ရှိခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။ ယနေ့မှာတော့ ဒါဦးဇင်းတို့ အပိုင်း 180 အနေအချင်း ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးသွားမှာဖြစ်တယ်လို့ နောက်ရက်နောက်ရက်တွေမှာလည်းပဲ ဦးဇင်းတို့ ဒါအားလပ်သလိုမျိုး ဝါပကာလအနေအချင်းလည်းပဲ ဆက်လက် တတ်စွမ်းသမျှ ကြိုးစားပြီးတော့မှ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သွားဖို့လည်းပဲ ရှိပါတယ်။ ယနေ့မှာတော့ အပိုင်း 180 အနေအချင်း ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော် ကုသိုလ်ပြုမျှဝေပေးသွားမှာကတော့ ယမကပါဠိတော် ပထမတွဲ စာမျက်နှာ 217 ကနေပြီးတော့ ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော် ကုသိုလ်ပြုမျှဝေပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yattha yattha dukkhasaccaṃ uppajjitvā, tattha tattha maggasaccaṃ uppajjitvāti. Suttavasanaṃ dutiye citte vandamāne anabhisamedāvīnaṃ atiññātatthānaṃ tesaṃ tattha dukkhasaccaṃ uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha maggasaccaṃ uppajjitvā, abhisamedāvīnaṃ tesaṃ tattha dukkhasaccañca uppajjitvā, maggasaccañca uppajjitvā. Yattha vā pana yattha uppajjitvāti āmantā. Yattha yattha samudayasaccaṃ uppajjitvā, tattha tattha maggasaccaṃ uppajjitvāti. Suttavasanaṃ dutiye akusale citte vandamāne anabhisamedāvīnaṃ tesaṃ tattha samudayasaccaṃ uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha maggasaccaṃ uppajjitvā, abhisamedāvīnaṃ tesaṃ tattha samudayasaccañca uppajjitvā, maggasaccañca uppajjitvā. Yattha vā pana yattha uppajjitvāti āmantā. Yattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvā, tattha samudayasaccaṃ nuppajjitvāti natthi. Yattha vā pana nuppajjitvāti natthi. Yattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvā, tattha maggasaccaṃ nuppajjitvāti natthi. Yattha vā pana maggasaccaṃ nuppajjitvā, tattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvāti uppajjitvā. Yattha samudayasaccaṃ nuppajjitvā, tattha maggasaccaṃ nuppajjitvāti natthi. Yattha vā pana nuppajjitvāti uppajjitvā. Yattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvā, yattha yattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvā, tattha tattha samudayasaccaṃ nuppajjitvāti āmantā. Yattha vā pana yattha samudayasaccaṃ nuppajjitvā, tattha tattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvāti. Suttavasanaṃ dutiye citte vandamāne atiññātatthānaṃ tesaṃ tattha samudayasaccaṃ nuppajjitvā, no ca tesaṃ tattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvā, suttavāsaṃ upapajjantānaṃ tesaṃ tattha samudayasaccañca nuppajjitvā, dukkhasaccañca nuppajjitvā. Yattha yattha dukkhasaccaṃ nuppajjitvā, tattha tattha maggasaccaṃ nuppajjitvāti āmantā. Yadā vā pana yathā maggaṃ dissanūpasiṭṭhaṃ, tadā tadā dukkadissanūpasiṭṭhāti. Tuṭṭhavadanaṃ. Dutiye citte vuṭṭhamāne anabhipamedhāvīnaṃ atiññataddhānaṃ tetaṃ tattha maggaṃ dissanūpasiṭṭhaṃ. No ca tetaṃ tattha dukkhaṃ dissanūpasiṭṭhaṃ, tuṭṭhavadaṃ upabhisandhānaṃ tetaṃ tattha maggaṃ dissañca anupasiṭṭhaṃ dukkhaṃ dissañca anupasiṭṭhaṃ. Yadā yadā samudayaṃ dissanūpasiṭṭhaṃ, tadā tadā maggaṃ dissanūpasiṭṭhāti āmantaṃ. Yadā vā pana yathā maggaṃ dissanūpasiṭṭhaṃ, tadā tadā samudayaṃ dissanūpasiṭṭhāti. Tuṭṭhavadanaṃ. Dutiye akusale citte vuṭṭhamāne anabhipamedhāvīnaṃ tetaṃ tattha maggaṃ dissanūpasiṭṭhaṃ. No ca tetaṃ tattha samudayaṃ dissanūpasiṭṭhaṃ, tuṭṭhavadanaṃ. Dutiye citte vuṭṭhamāne atiññataddhānaṃ tetaṃ tattha maggaṃ dissañca anupasiṭṭhaṃ samudayaṃ dissañca anupasiṭṭhaṃ. Yadā dukkhaṃ dissaṃ uppajjati, tadā samudayaṃ dissaṃ uppajjatīti aggamaggasammaṅgīnaṃ arahantānaṃ yadā cittassa anantarā aggamaggaṃ paṭilabhissati, tetaṃ dukkhaṃ dissaṃ uppajjati. No ca tetaṃ samudayaṃ dissaṃ uppajjati. Iccetaṃ tetaṃ dukkhaṃ dissañca uppajjati, samudayaṃ dissañca uppajjati. Yadā vā pana āmantā yadā dukkhaṃ dissaṃ uppajjati, tadā maggaṃ dissaṃ uppajjatīti aggamaggasammaṅgīnaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhissanti, tetaṃ dukkhaṃ dissaṃ uppajjati. No ca tetaṃ maggaṃ dissaṃ uppajjati. Yadā cittassa anantaraṃ aggamaggaṃ paṭilabhissanti, ye caññe maggaṃ paṭilabhissanti, tetaṃ dukkhaṃ dissañca uppajjati, maggaṃ dissañca uppajjati. Yadā vā pana uppajjatīti āmantā yadā samudayaṃ dissaṃ uppajjati, tadā maggaṃ dissaṃ uppajjatīti ye puthujjanā maggaṃ na paṭilabhissanti, tetaṃ samudayaṃ dissaṃ uppajjati. No ca tetaṃ maggaṃ dissaṃ uppajjati. Ye maggaṃ paṭilabhissanti, tetaṃ samudayaṃ dissañca uppajjati, maggaṃ dissañca uppajjati. Yadā vā pana maggaṃ dissaṃ uppajjati, tadā samudayaṃ dissaṃ uppajjatīti yadā cittassa anantarā aggamaggaṃ paṭilabhissanti, tetaṃ maggaṃ dissaṃ uppajjati. No ca tetaṃ samudayaṃ dissaṃ uppajjati. Ye maggaṃ paṭilabhissanti, tetaṃ maggaṃ dissañca uppajjati, samudayaṃ dissañca uppajjati. Yadā dukkhaṃ dissaṃ uppajjati, yadā yadā dukkhaṃ dissaṃ uppajjati, tadā tadā samudayaṃ dissaṃ uppajjatīti aggamaggasammaṅgīnaṃ arahantānaṃ yadā cittassa anantarā aggamaggaṃ paṭilabhissanti, atiññataddhānaṃ tetaṃ tattha dukkhaṃ dissaṃ uppajjati. No ca tetaṃ tattha samudayaṃ dissaṃ uppajjati. Iccetaṃ catuvokkārānaṃ pañcavokkārānaṃ tetaṃ tattha dukkhaṃ dissañca uppajjati, samudayaṃ dissañca uppajjati. Yadā vā pana yathā samudayaṃ dissaṃ uppajjati, uppajjatīti āmantā yadā yadā dukkhaṃ dissaṃ uppajjati, tadā tadā maggaṃ dissaṃ uppajjatīti aggamaggasammaṅgīnaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhissanti, apāyikānaṃ atiññataddhānaṃ tetaṃ tattha dukkhaṃ dissaṃ uppajjati. No ca tetaṃ tattha maggaṃ dissaṃ uppajjati. Yadā cittassa anantarā aggamaggaṃ paṭilabhissanti, ye caññe maggaṃ paṭilabhissanti, tetaṃ tattha dukkhaṃ dissañca uppajjati, maggaṃ dissañca uppajjati. Yadā vā pana yathā maggaṃ dissaṃ uppajjati, tadā tadā dukkhaṃ dissaṃ uppajjatīti āmantā Yattha yattha samudayaṃ dissaṃ uppajjati, tattha tattha maggaṃ dissaṃ uppajjatīti. Apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhanti, tesaṃ tattha samudayaṃ dissaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha maggaṃ dissaṃ uppajjati. Ye maggaṃ paṭilabhanti, tesaṃ tattha samudayaṃ dissañca uppajjati, maggaṃ dissañca uppajjati. Yattha vā pana yattha maggaṃ dissaṃ uppajjati, tattha tattha samudayaṃ dissaṃ uppajjatīti. Yattha cittassa anantara āga maggaṃ paṭilabhanti, tesaṃ tattha maggaṃ dissaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha samudayaṃ dissaṃ uppajjati. Ye maggaṃ paṭilabhanti, tesaṃ tattha maggaṃ dissañca uppajjati, samudayaṃ dissañca uppajjati. Yattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjatīti āmantā. Yattha vā pana samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Ekamaggāsmiṃ khīṇatthaṃ yattha cittassa anantara āga maggaṃ paṭilabhanti, tesaṃ samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, no ca tesaṃ dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati. Pacchimacittasmiṃ khīṇaṃ tesaṃ samudayaṃ dissañca nuppajjati, dukkhaṃ dissañca nuppajjati. Yattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha maggaṃ dissaṃ nuppajjatīti āmantā. Yattha vā pana maggaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Ekamaggāsmiṃ khīṇatthaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhanti, tesaṃ maggaṃ dissaṃ nuppajjati, no ca tesaṃ dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati. Pacchimacittasmiṃ khīṇaṃ tesaṃ maggaṃ dissañca nuppajjati, dukkhaṃ dissañca nuppajjati. Yattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha maggaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Yattha cittassa anantara āga maggaṃ paṭilabhanti, tesaṃ samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, no ca tesaṃ maggaṃ dissaṃ nuppajjati. Ekamaggāsmiṃ khīṇaṃ arahantānaṃ tesaṃ samudayaṃ dissañca nuppajjati, maggaṃ dissañca nuppajjati. Yattha vā pana maggaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Ye puthujjanā maggaṃ na paṭilabhanti, tesaṃ maggaṃ dissaṃ nuppajjati, no ca tesaṃ samudayaṃ dissaṃ nuppajjati. Ekamaggāsmiṃ khīṇaṃ arahantānaṃ tesaṃ maggaṃ dissañca nuppajjati, samudayaṃ dissañca nuppajjati. Yattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati, yattha yattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha tattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjatīti āmantā. Yattha vā pana yattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha tattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Ekamaggāsmiṃ khīṇaṃ arahantānaṃ yattha cittassa anantara āga maggaṃ paṭilabhanti, āsaññatatthānaṃ tesaṃ tattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, no ca tesaṃ tattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati. Pacchimacittasmiṃ khīṇaṃ tesaṃ tattha samudayaṃ dissañca nuppajjati, dukkhaṃ dissañca nuppajjati. Yattha yattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha tattha maggaṃ dissaṃ nuppajjatīti āmantā. Yattha vā pana yattha maggaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha tattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Ekamaggāsmiṃ khīṇaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhanti, apāyikānaṃ āsaññatatthānaṃ tesaṃ tattha maggaṃ dissaṃ nuppajjati, no ca tesaṃ tattha dukkhaṃ dissaṃ nuppajjati. Pacchimacittasmiṃ khīṇaṃ tesaṃ tattha maggaṃ dissañca nuppajjati, dukkhaṃ dissañca nuppajjati. Yattha yattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha tattha maggaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Yattha cittassa anantara āga maggaṃ paṭilabhanti, tesaṃ tattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjati, no ca tesaṃ tattha maggaṃ dissaṃ nuppajjati. Ekamaggāsmiṃ khīṇaṃ arahantānaṃ āsaññatatthānaṃ tesaṃ tattha samudayaṃ dissañca nuppajjati, maggaṃ dissañca nuppajjati. Yattha vā pana yattha maggaṃ dissaṃ nuppajjati, tattha tattha samudayaṃ dissaṃ nuppajjatīti. Apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhanti, tesaṃ tattha Maggaṃ tissaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha samudayadissaṃ uppajjati. Ekamaggāsamaggīnaṃ ariyantānaṃ asaññasantānaṃ tesaṃ tattha maggadissañca uppajjati, samudayadissañca uppajjati. Yadā dukkhadissaṃ uppajjati, tadā samudayadissaṃ uppajjitāti āmantā. Yadā vā pana samudayadissaṃ uppajjitā, tadā dukkhadissaṃ uppajjatīti. Sabbesaṃ saṃvattanānaṃ pavattissīnassa bhaṅgaggaṇe arūpe maggassa ca phalassa ca uppādaggaṇe tesaṃ samudayadissaṃ uppajjitā, no ca tesaṃ dukkhadissaṃ uppajjati. Sabbesaṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ samudayadissañca uppajjitā, dukkhadissañca uppajjati. Yadā dukkhadissaṃ uppajjati, tadā maggadissaṃ uppajjitāti. Anabhisametāvīnaṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ dukkhadissaṃ uppajjati, no ca tesaṃ maggadissaṃ uppajjitā. Abhisametāvīnaṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ dukkhadissañca uppajjati, maggadissañca uppajjitā. Yadā vā pana maggadissaṃ uppajjitā, tadā dukkhadissaṃ uppajjatīti. Abhisametāvīnaṃ saṃvattanānaṃ pavattissīnassa bhaṅgaggaṇe arūpe maggassa ca phalassa ca uppādaggaṇe tesaṃ maggadissaṃ uppajjitā, no ca tesaṃ dukkhadissaṃ uppajjati. Abhisametāvīnaṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ maggadissañca uppajjitā, dukkhadissañca uppajjati. Yadā samudayadissaṃ uppajjati, tadā maggadissaṃ uppajjitāti. Anabhisametāvīnaṃ taṇhāya uppādaggaṇe tesaṃ samudayadissaṃ uppajjati, no ca tesaṃ maggadissaṃ uppajjitā. Abhisametāvīnaṃ taṇhāya uppādaggaṇe tesaṃ samudayadissañca uppajjati, maggadissañca uppajjitā. Yadā vā pana maggadissaṃ uppajjitā, tadā samudayadissaṃ uppajjatīti. Abhisametāvīnaṃ taṇhāya bhaṅgaggaṇe taṇhāvippayuttacitte vattamāne nirodhasamāpannānaṃ tesaṃ maggadissaṃ uppajjitā, no ca tesaṃ samudayadissaṃ uppajjati. Abhisametāvīnaṃ taṇhāya uppādaggaṇe tesaṃ maggadissañca uppajjitā, samudayadissañca uppajjati. Yattha dukkhadissaṃ uppajjati. Yadā yadā dukkhadissaṃ uppajjati, tadā tadā samudayadissaṃ uppajjitāti. Suttavāsānaṃ upapattissīnassa uppādaggaṇe asaññasantaṃ upappajjantānaṃ tesaṃ tattha dukkhadissaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha samudayadissaṃ uppajjitā. Itaresaṃ catuvokāraṃ pañcavokāraṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ tattha dukkhadissañca uppajjati, samudayadissañca uppajjitā. Yadā vā pana yattha samudayadissaṃ uppajjitā, tadā tadā dukkhadissaṃ uppajjatīti. Catuvokāra pañcavokāra saṃvattanānaṃ pavattissīnassa bhaṅgaggaṇe arūpe maggassa ca phalassa ca uppādaggaṇe tesaṃ tattha samudayadissaṃ uppajjitā, no ca tesaṃ tattha dukkhadissaṃ uppajjati. Catuvokāraṃ pañcavokāraṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ tattha samudayadissañca uppajjitā, dukkhadissañca uppajjati. Yadā yadā dukkhadissaṃ uppajjati, tadā tadā maggadissaṃ uppajjitāti. Suttavāsānaṃ upapattissīnassa uppādaggaṇe anabhisametāvīnaṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe asaññasantaṃ upappajjantānaṃ tesaṃ tattha dukkhadissaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha maggadissaṃ uppajjitā. Abhisametāvīnaṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ tattha dukkhadissañca uppajjati, maggadissañca uppajjitā. Yadā vā pana yattha maggadissaṃ uppajjitā, tadā tadā dukkhadissaṃ uppajjatīti. Abhisametāvīnaṃ saṃvattanānaṃ pavattissīnassa bhaṅgaggaṇe arūpe maggassa ca phalassa ca uppādaggaṇe tesaṃ tattha maggadissaṃ uppajjitā, no ca tesaṃ tattha dukkhadissaṃ uppajjati. Abhisametāvīnaṃ upappajjantānaṃ pavattissīnassa uppādaggaṇe tesaṃ tattha Maggaṃ tisaṃca uppajjitvā dukkhaṃ tisaṃ uppajjati. Yattha yattha samudayo tisaṃ uppajjati, tattha tattha maggaṃ tisaṃ uppajjitabbanti. Anabhipamedhavinnaṃ taṇhāya upādakkhante, tesaṃ tattha samudayo tisaṃ uppajjati. No ca tesaṃ tattha maggaṃ tisaṃ uppajjitvā abhipamedhavinnaṃ taṇhāya upādakkhante, tesaṃ tattha samudayo tisaṃ uppajjati, maggaṃ tisaṃ uppajjitvā. Yattha vā pana yattha maggaṃ tisaṃ uppajjitvā, tattha tattha samudayo tisaṃ uppajjatīti. Abhipamedhavinnaṃ taṇhāya bhaṅgakkhaṇe taṇhāya vippayuttacitte vattamāne, tesaṃ tattha maggaṃ tisaṃ uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha samudayo tisaṃ uppajjati. Abhipamedhavinnaṃ taṇhāya upādakkhante, tesaṃ tattha maggaṃ tisaṃ uppajjitvā samudayo tisaṃ uppajjati. Yattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjati, tattha samudayo tisaṃ uppajjitabbanti uppajjitvā. Yattha vā pana samudayo tisaṃ uppajjitvā, tattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjatīti natthi. Yattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjati, tattha maggaṃ tisaṃ uppajjitabbanti. Abhipamedhavinnaṃ saṃvattānaṃ pavatte cittassa bhaṅgakkhaṇe arūpe maggassa ca phalassa ca upādakkhante, tesaṃ dukkhaṃ tisaṃ uppajjati. No ca tesaṃ maggaṃ tisaṃ uppajjitvā anabhipamedhavinnaṃ saṃvattānaṃ pavatte cittassa bhaṅgakkhaṇe, tesaṃ dukkhaṃ tisaṃ uppajjati, maggaṃ tisaṃ uppajjitvā. Yattha vā pana maggaṃ tisaṃ uppajjitvā, tattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjatīti. Anabhipamedhavinnaṃ upapisattānaṃ pavatte cittassa upādakkhante, tesaṃ maggaṃ tisaṃ uppajjitvā, no ca tesaṃ dukkhaṃ tisaṃ uppajjati. Anabhipamedhavinnaṃ saṃvattānaṃ pavatte cittassa bhaṅgakkhaṇe, tesaṃ maggaṃ tisaṃ uppajjitvā dukkhaṃ tisaṃ uppajjati. Yattha samudayo tisaṃ uppajjati, tattha maggaṃ tisaṃ uppajjitabbanti. Abhipamedhavinnaṃ taṇhāya bhaṅgakkhaṇe taṇhāya vippayuttacitte vattamāne nirodhasamāpannānaṃ, tesaṃ samudayo tisaṃ uppajjati, no ca tesaṃ maggaṃ tisaṃ uppajjitvā anabhipamedhavinnaṃ taṇhāya bhaṅgakkhaṇe taṇhāya vippayuttacitte vattamāne asaññasattānaṃ, tesaṃ samudayo tisaṃ uppajjati, maggaṃ tisaṃ uppajjitvā. Yattha vā pana maggaṃ tisaṃ uppajjitvā, tattha samudayo tisaṃ uppajjatīti. Anabhipamedhavinnaṃ taṇhāya upādakkhante, tesaṃ maggaṃ tisaṃ uppajjitvā, no ca tesaṃ samudayo tisaṃ uppajjati. Anabhipamedhavinnaṃ taṇhāya bhaṅgakkhaṇe taṇhāvippayuttacitte vattamāne asaññasattānaṃ, tesaṃ maggaṃ tisaṃ uppajjitvā samudayo tisaṃ uppajjati. Yattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjati, yattha yattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjati, tattha tattha samudayo tisaṃ uppajjitabbanti. Catuvokāra pañcavokāra saṃvattānaṃ pavatte cittassa bhaṅgakkhaṇe arūpe maggassa ca phalassa ca upādakkhante, tesaṃ tattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjati, no ca tesaṃ tattha samudayo tisaṃ uppajjitvā suddhāvāsānaṃ upapatti-cittassa bhaṅgakkhaṇe asaññasattasaṃvattānaṃ, tesaṃ tattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjati, samudayo tisaṃ uppajjitvā. Yattha vā pana yattha samudayo tisaṃ uppajjitvā, tattha tattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjatīti. Suddhāvāsānaṃ upapatti-cittassa upādakkhante asaññasattaṃ upapisattānaṃ, tesaṃ tattha samudayo tisaṃ uppajjitvā, no ca tesaṃ tattha dukkhaṃ tisaṃ uppajjati. Suddhāvāsānaṃ upapatti-cittassa bhaṅgakkhaṇe asaññasattasaṃvattānaṃ, tesaṃ tattha samudayo tisaṃ uppajjitvā dukkhaṃ tisaṃ uppajjati. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤကုသိုလ်အဖို့ကို မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း၊ ဒကာဒယကာမအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဝေနေယျတို့အား အမျှပေးဝေပါကုန်၏။ အမျှရကြပါစေသော။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ပင့်ပိတ်သဖြင့် ကြွလာကြကုန်သော နတ်မြတ်နဂါး နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါပေါင်း အားလုံးတို့နှင့် တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝင်ကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်သူတော်ကောင်းပေါင်း အားလုံးတို့အား ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှားပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှားပါ၏။ အားလုံးပဲ သာဓုခေါ်ဆိုကာ ကုသိုလ်အမျှ ကိုယ်စီကိုယ်ငှား ရယူကြပါကုန်လော။ ကုသိုလ်အမျှ ကိုယ်စီကိုယ်ငှား ရကြကုန်ပြီ၍ ဝမ်းမြောက်သာပျော်ရွှင်စွာဖြင့် မိမိတို့ရဲ့ နေရာဌာနအသီးသီးကို ပြန်လည်ပြီးတော့ ကြွမြောက်နိုင်ကြပါပြီ။ ပြန်လည်ပြီးတော့ ကြွမြောက်နိုင်ကြပါပြီ။ အားလုံးပဲ ကျန်းမာချမ်းသာစွာ သာသနာပြုတော်မူနိုင်ကြပါစေ။